Dodatkowym problemem były bandy szabrowników i złodziei. Ludzie, którzy przyjeżdżali tylko po to, by na tym obszarze jak najwięcej ukraść. Nie tylko z rąk niemieckich, bo to jeszcze, abstrahując od wydźwięku moralnego, politycznie byłoby zrozumiałe. Ale często dokonywali grabieży na ludziach, którzy sami ograbieni zostali z ich małej ojczyzny na wschodzie. Akta milicji ówczesnej są pełne właśnie różnych informacji dotyczących, jak milicja musiała zwalczać tego typu grupy, pojedyncze jednostki, całe oddziały, które zajmowały się szabrowaniem, rozbieraniem, czy też polowaniem na przykład na majątki. No przecież proszę sobie wyobrazić, jak liczne były zamki, na przykład w rejonie Jeleniej Góry, gdzie można powiedzieć, co kilometr znajdował się duży pałac, często bogato wyposażony. Jakie to było bezcenne trofeum dla różnych łowców, którzy szabrowali różnego rodzaju przedmioty. Oczywiście można powiedzieć, że część z tych dóbr, które tam się znajdowały, mogły pochodzić także i z rabunków przeprowadzonych przez Wehrmacht, przez różne struktury państwa totalitarnego III Rzeszy Niemieckiej, ale też były to tereny niezwykle bogate, gdzie majątki należały do najwybitniejszych, czy najbardziej znanych rodzin w Europie. Przyczyny tego stanu rzeczy były bardzo złożone. O niektórych z nich możemy teraz otwarcie mówić. Na pewno wojskowa administracja sowiecka, która miała własne, bardzo partykularne, czasami tajemnicze interesy, nie bez przesady będzie powiedzieć, że w zasadzie do końca istnienia PRL-u były obszary na Dolnym Śląsku, gdzie władze polskie w istocie rzeczy niewiele miały do powiedzenia. Decydujący głos należał do czynników sowieckich. Tak było na pewno w Legnicy, tak było po części w Brzegu, tak było na części mniej może znanych gmin Dolnego Śląska. Tak samo zresztą także i na obszarach górnośląskich. W pierwszych tygodniach po uspokojeniu się, po przejściu frontu, po tym jak oczyszczono także i tereny, także i z działań akcji podziemia niemieckiego, bo trzeba pamiętać, że na Dolnym Śląsku, jak także na części na Górnego Śląska działa Werwolf, a zatem te bandy miały o tyle utrudnione, że często musiały się ścierać nie tylko z tymi, którzy bronili nowej władzy ludowej, ale także i z oddziałami czy pojedynczymi osobami, które reprezentowały dawne państwo niemieckie i czekały na wybuch III wojny światowej. A zatem po prostu rzeczywiście był to dziki zachód, gdzie ścierały się różne prądy, gdzie część ludności autochtonicznej, niemieckiej, no tak możemy też nazwać, chciała w miarę spokojnie żyć. Z drugiej strony ludność napływowa, która też miała już dość wojny, chciała w jakiś sposób odkuć się po latach głodu i poniewierki i zatem po prostu był to rzeczywiście kocioł. Była to wieża Babel, taka totalna. Nawet służby bezpieczeństwa, służby państwowe, włącznie z milicją obywatelską, często składały się z ludzi bardzo różnych, gdzie alkohol i powiedzmy użycie władzy było na tyle silne, że żadne tutaj przepisy ani porządek nie był traktowany poważnie. Pierwszą przyczyną tego stanu rzeczy była chęć komunistów do maksymalnego wyzysku i zniewolenia Śląska. Po drugie, wcale nie jest rzeczą oczywistą, że tereny te miały bezapelacyjnie przypaść Polsce. Powiedzmy nawet więcej. Gdyby Józef Stalin wiedział, że powstanie Niemiecka Republika Demokratyczna, że nie uda mu się objąć kontrolą całych Niemiec, o czym marzył, to powiedzmy sobie szczerze, jest rzeczą wątpliwą, by Polska na zachodzie uzyskała coś więcej poza wolnym miastem Gdańskiem i być może, choć i tego nie byłbym pewien, całym Górnym
śląskiem. Najciekawszy jest fakt, że dziś bardzo wiele osób, które kiedyś przybyły na Górny Śląsk, deklaruje narodowość śląską. I to chyba najlepsza puenta naszej historii.